kaijak mani prai 9 din haisiko besaino bui bihik no gari o karoi ja kiso borok no muchum kleki klaika haino hai tripri khorango homsang tuyei lama nokhoroi tiprasarono chek laimani mangpli kasawai phaika Aw khapangni tripri takhukte bukrok jung homchang tuina no nangsinai no salbusuk chini borok rok rompre jaksinai supre jaksinai kaijagui baksa tilang thango baksa no buthari klang thango Abte hai ungmang tiprasarok komor bainai kha party ni kokya ukok dofhano muthangui nargnani kokse jung nukha sinjo amingno thungmani tiprasata mo sinjoda Srangsalo YTF rok khomulungo homochang tui nokharkha tamni bagui chini tiprasarokno bike uklogu thutai rap khaina nainai rokni bagui tamni bagui rap khainai rokni bagui Bharat ha kotorni raidao se sunamjak apti hai khlainai rokno tomung sitra tomung tongnai rokno kotogo dukhai rui khasinani Khapangni tripri takhukte bukhurok phaidi tripra haste kuplung jung jotona homsang tilayano opte haitei thirango chini tiprasarok nini busa ani busa jung jotoni busarok opti haike khlai jaya tei jung tabukno strong khlai maba sanai hindi be kaisa kok tongo abi nahi to kabi nahi Kanchanpuro party mungmani sabrumo chini borok homchang tuina nango opti hai khlai sabrumo khangkai khwai engkai korbuk gondasora sabmonu opti hai khlaino tripra haste kuplung jung jotono homchang tuina nango asuk siminyakho thana thono haboi Tugna nango tini opta hai khlai kok samani majra manjagai mano majra manjak thung chini tripri dofani lukuro khoroksa thiyei khorokni thiyei dofa se hamkrai mannai obo loss business ya obo kaham business no sayagai tongphano churi chubno hnei wanchugui tongmani manliya buka phatina naikha tripra hastini jotto lukuro no kobognai je romphregnai rogno je sikhebano gutugu dukhir hui khasigna bagai jung phan khlaiei mase masirik laisinai Apte hake khlai manya sak jora chini tripri dofani lukurokno bui helengsa sinjo hake mano nugui tongsinai Tiprasaroni sakawo hamya khlaijagmani mangpli tomungno norni thanibo tongkhangke rohodi tripuri khorangni whatsapp number tomungno norok saimanya ke suidi tripuri khorangni number angka 84140368282 Tripura hastini bebak tiprasarongni thanio tripuri khorang chaitoknai abo jotoni thani pirjak langthung Aboni bisingtui kaisa thai baite kaisa ni thaino sung salbrum brum no saimal laithung abo tripuri khorang chaitoknai Phaidingka homchang tui chini tiprajak rongno romprek somprek khlainai rongni sakawo stamo sanmung sanglai homchang tuilana nanglaikha phaidi jung kokhnai naileyana TTADC hapangni MDC rongni khugo tiprajak rokni kapal salkolok ma romunya belai bipoto heke hamyo sobijak abo norok sini sai norok tai sai norok ja kok thunai rok salbrum no kerengsa got nangani tongo sini tiprasa heke tepejak buri rok lamo himtani thangtani busuk kiri koro kono mote jung nijini sadin khlaiei o hawa asaiei o hani busangai sung kono dina sung phiri khlaiei kirima krei khlaiei kono jago nangmani jagaro opo thangai mia o baikina sung saima sarati pro grangnya sini tiprasarok kerengsa salbrum no kot langai tong o baikina sung thanai 20 tariko sung saiman ka je komoti district ko je khoroksa sini bukho o baikina nijini logi song borok kaijak mani katal ni chung khanawa kaijak mani prai 9 din haisiko oba haiki bihik busai kaisa programo ras mela nangani thangtani nogo kifili kaham kereng khlai nogo kifili phaimani jora porjonto yoglia phatarni phainai buni do phani borok bai borok oma ki bihik busai
কোনো কিছু খাইয়ে বাইক চালক ফাইমান জায়গা বিনি উকলক উকলক যে অটো খাই বিনি দফান বড় খাই ফেयै বড় না অমাহাইকে বো সাইনো বই বিহিকনো গাড়ি ও কারই যা কিছু বড় কোনো বুঝুম কই কি খাইকা ও বেলাই খাওয়া মাসিকা অবনি বাগাইনা जों अरो परिष्कार साइमोन जे बुरैनि नरनि जे सिनि मीडिया रकनि बिसोरनि इउट्यूब रकनि बिसोरनि नुखा जे बुरैताम आरो जवाब रेखा बनि जे समस्त किछु खलाइजाक माने पुरा असग साइ दमन परे पर्यन्त जों कोनो बिचार मानिया भरत त्रिपुरासा जुदि बुनि दफन बर हाइ खलाइगांखाय अब कोनो मते जों यकनि कगिया ब जगह सकिया जों त्रिपुरासा रक बनि बागै जे CPM amalni simi tabuk BJP IPF ke amalo obhaini solite ko chung bupru man chinai chini odo parma phiok mane yok mane kiri koroni katina ne chung bupru man chinai boni bagai chung tinoro sini YTF ohara jini netritwa chung sikla সংগঠন YTF khaka o YTF ne bisintoi chung oro tabuk sini oro je chung mosar rally khlaika chudo obo baisimi chung thangina rally baisimi chung paya खाओ बेलाय कुतु कुतु अबने बगे जों खाना खाओ खेरेंबार हस्पिटाल सप्लायदा खेरेंबार हस्पिटाल जों अब पाइमान परेबो थांनाय नायनाय अबने बगे खा खामजा जत त्रिपुरा